Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin jáne márte Lestroy torgqa keldik. Aǵash bazarda ekinshi jıńǵı dárwaza dep aytıladı. Jıńǵı dárwazadan kiresiz, tuwrı barasız. Házir bul adresin kórsetip ótemen. Bul jerdiń sırttan keletin bolsańlar, Aǵash bazar, 968 mashinalar júredi. Bul jaqta Lavolar tárepi. Bul jaqtan Torgovıydan kele bersizler, Aboy degen bar, mine. Usı shıǵıw dárwaza. Al, baraman degenshe kórsetip ótip ketemen. Bul jerde aǵashlar arzan bahada, optom bahada, basqa jermen salıstırıp kórseńler hám boladı. Lestroy torgta shiferler, basqa da aǵashlardıń túrlerin hámmesin tawsańlar boladı. Al onda telefon nomerlerin astına qaldıraman. Logotipleri usı joqarıda turıptı, mine. Al onda kettik. Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin aǵashlardıń bahaları menen bir qatar tanıstırıp ketemen. Lestroy torgqa, aǵash magazin, 39-magazinge keldik. Al, bir qatar tanıstırıp shıǵamız. Assalawma áleykum, Jalǵas aǵa. Assalawma áleykum. Muhammed Nukus kanalın baqlap barıwshı áziz doslar. Bizde 4 metrlik taxtaylar, mınalar enine 13,5, qalıńlıǵı 21, uzınlıǵı 4 metr, sosna bolıp aytıladı bular. Kewgen aǵashlar. Bulardıń bahası 42 mıń somnan berip turmız. 4 metr ya bul? 4 metrlik, awa. Mınalar 132-ge 4 degen razmer. 13,5, enine 4 qalıńlıǵı, uzınlıǵı 6 metr, bazardıń 13,5-ǵa 4 dep aytatını. Bunıń bahası 124 mıń somnan. Olardan bar ya ele? Awa. Mınalar 11-ge 4 degen stropila, sosna aǵashlar bular. 6 metrlik. Bulardıń bahası 98 mıń somnan. 98 mıń. Bular sawdadan kelistirip beredi. Kóplep alsańız. Endi aǵashlarımız sál kóterilip atırıptı. Búgingi chislonı, hár bir kórgen videonı, videonıń chislosına qarap zvonok etse hám aǵash sorasa, júdá jaqsı bolar edi. Sebebi siz bir ay burın taslanǵan videolardan cenaların men sorap, búgingi zvonok etip, cenaları qımbatıp ketken be, keshe kórdik ǵo dep turıptı da. Bizlerde mına sırt el valyutası menen islesemiz ǵoy endi bizler. Awa. Sol kóterilip atırıptı, dollar dep. Dollardan, awa. Dollar kóterilip atırıptı, sodan keyin aǵashlar hám kóteriledi. Shártli túrde ol endi sol dollar menen kelip tur bul aǵashtıń bári. Mına qalıńlıǵı enine 11, qalıńlıǵı 3, uzınlıǵı 6 metr. Sosna aǵashlar. Mısalı, mınalar ótken videolarda bizler 68 mıń, 70 mıńnan beremiz dep turıp edik. Уже keshe, búginnen baslap, уже bular 72 mıń som bolıp kóterilip atır bular. 72 mıń. Bizlerde 72 mıń som, basqa jerlerde bular 75 mıń som даже. 75 mıń som. Eń arzan jeri, salıstırıp kórseńler hám boladı. Kommentlerde qımbat, qımbat deysiz. Mısalı, bul jerdiń aǵashları Rossiya menen sol Belorussiyadan keledi kóbinese. Awa. Sırt el. Sol men qımbat dep aytatınlardıń dıqqatına, qımbat bolsa kórmeń ulıwma videonı. Durıs emes pe? Durıs. Ne qılasız, jaǵday kórip, mısalǵa, arzan alıp atqanlar bar. Kórmeń. Kúymeń hám, pispeń hám da. Mına enine 13,5, qalıńlıǵı 3, uzınlıǵı 6 metrlik stropila. Mınalar 90 mıń somnan. Sosna aǵashlar bári. Yaǵnıy aytqanda, bul jerdiń razmerleri anıq qılıp satamız. Basqa jerlerde ústine 2 santi, 3 santi qoyıp satıp atqanlar hám bar. Barshılıq endi aytıp, kommentariyada da aytadı, ózime zvondap aytadı. Просто birew jamanlaw emes, просто aytıp, esletip qoyıp atırǵanımız. Lestroy torgta aǵashlar, zor aǵashlardan beremiz bizler sizlerge. Bul aǵashlar? Bular hám sol jańa. Jańa ma? 124 mıń stropilalar bular. 124 mıń stropilalar. Házirgi ótimli bolıp turǵan stropilalar, mınalar hám sonday. Bular hám sol. Awa. Bular 2,5 metr ma? Bular 2,5 metrlikler bular. Stoyka variantlarǵa arnalǵan da bular. Bulardıń bahaları qanday boladı? Bulardıń bahası 30 mıń som. Bizler ana прямой Rossiya, Belorussiyadan bizler aǵash aldıramız ǵoy. Mısalı, bir aǵash kesetin zavod penen bizler dogovor dúzip qoyamız, shártnama. pálen kub aǵash alamız bir jılda yamasa 6 ayda dep. Sonıń arasında usınday 2,5 metrlik, 3 metrlik degen strapilalardı shártli túrde bizler alamız. Sebebi bizlerdiń kelisimde bar da bul zat. Sodan keyin usınday bizlerde 1 metr, 2 metr, 2,5 metr, bári tabıladı bizlerde. Bárinen tabıladı. Kishkentay razmer bolsa da tabıla beredi. Mınalar enine 11, qalınlıǵı 2,1 degen kewgen taxtaylar. Bulardıń bahası 34 mıń somnan. 34 mıń somnan. Ha, 34 mıń somnan. Hám bizlerde, jańa aytqanday, mınday shiferdiń stoykisine, ya birde bir poldıń tumısına deydi ǵoy, usınday kruglякlar hám bar bizlerde. Házir kruglякlar hám kiyip atırman. Strapila bar, awa. Bruslar bar, 15-ke 15, 20-ǵa 10. Kelisip-kelisip beremiz. Kelisip, Quda qálese, чётко bahala beredi. Awa. Berema. Berema. Bular hám jańaǵı 13,5-ǵa 4 degen strapilalar bular. Pollarǵa da alsa da bola beredi. Awa, polǵa alsa da boladı. Bular jańa pechatı bar degen, ya? Awa, bular 20-ǵa 5, 6 metrlik strapilalar bular. Eni 20, qalınlıǵı 5, uzınlıǵı 6 metr. Bahası 225 mıń somnan. 225 mıń som. Awa. Báse чётко kelip turıptı mında. Kelip tur, ya? Awa. Bólip tólew hám bar, ya? Bólip tólew, Uzum nasiya. Uzum nasiya arqalı alsańlar boladı. Bólip tólew. Quda qálese, telefon nomerlerin astına qaldırıp ketemen. Usı nomerlerge baylanısıp xabarlasasız, sizlerge tolıq maǵlıwmatı beriledi. Endi shiferlerdiń bahaları menen bir qatar tanısıp shıǵamız. Aha, shiferlerdiń bahaları qanday boldı? Shiferler bizlerde 1,7 degen razmerden baslap, 2,7 degenge deyin bar. Qálegen cvetlerińiz tabıladı bul jerde. Jasıl, мокрый, синий, бордовый, молочный, bári tabıladı. Eń arzanı neshe som dedik? Eń arzanı 31 500 somnan berip turmız házir. Eń baslanatını, ya? Sodan baslanadı. 31 500 somnan berip turmız. Ekiliktegiler уже 38 500 som boladı. Bul hám jańa dollar degen zatqa shaǵılıp kele beredi da ol. Quda qálese, bulardıń razmerleri anıq shıǵadı, ólshep kórseńler boladı. Ólshep, ózleriniń ólsheytin zatları bolsa, ákep ólshey bersin, qarsılıǵımız joq. Qálese, qolına qıyıp berip jiberemiz. Ózine islegen jerge barıp ólshetip kele bersin. Qalınlıǵına garantiya. Onnan sendvich qılıp islep beremiz, ya? Sendvich qılıp beremiz, awa. 2,4 degeni 47 mıń somnan, 2,7 degeni 52 mıń somnan qılıp bere alamız. Quda qálese, reykiler hám bári tabıladı, ya? Jańa kórsetkendey, sendvich qıylı. Bular sol konyukları bar, снегодержатель degenleri bar. Usınday qılıp túsindirdi bizlerge. Konyuk degen usı. Mine. OSB panelleri, 1,2-lik degen razmerleri bar dedi. Quda qálese, bahaların alatın bolsańız, telefon nomerlerge baylanısıp xabarlassańlar boladı. Quda qálese, Lestroytorgtan uzaqlaspaysız.